Big up Queen Head Gangster. Big up run the cup, you know. Capture Queen. Right nice. Queen Wave. But mi jealous because him just deh pon her name and a my name him fi deh pon. Yeah. How it go? How it go? Oh, who deh pon mi skitty? Not the L.A. Lewis. Fi him come find mi. Husband. Queenie, tell L.A. Lewis to come find mi now. So nuh yuh husband? No, him nuh, we nuh married yet. Yuh know mi come out and mi just tell mi pour mi love to him. Yeah. Big up everybody for life. Mi love mi skitty, mi love mi skitty. Let me put on this right now. Look how mi nice. Hello, Lewis wife. We alright. Where you go? Miss Empress. Maroon Empress. Big up Queenie. Right show. Edgar. Weh yuh seh? Tell dem how yuh come. Wait now, mek mi tell dem now, Queenie. Queenie, yuh so shy. Tell dem now. Yuh tired? When mi come right at Harvard Tree, mi come look fi di queen. 'Cause yuh know I'm the empress. And that's the queen. And mi have to find the queen. How much skit yuh do? How it go? How much I skit? I did three, mi do three skits. Go pon mi YouTube channel, Tisha_Empire. Go over there and find me. Somebody tag L.A. Lewis over here. Tell him seh di Empress is here. Right there, so big up Mika Great for the live. She always a watch your live, yuh know. Call L.A. Lewis name pon mi live. Why? Because L.A. Lewis always a trouble mi. Him always a trouble yuh? Hello, L.A. Lewis. Remember seh mi married now, mi a di queen. Call him name. Yeah, him nuh married, 'cause yuh don't know him from Adam, so him don't know yuh. Do not call L.A. Lewis name pon mi something. L.A. Lewis. Yes, yeah, him did inna real life. Yeah. Inna her mind, yeah, nuh married, but we never buck inna real life. How about that? Your wife and mi meet her. All right. Who a reign yah so, L.A.? The queen is, the queen a reign, talk true. Yeah, she seh, oh, she L.A. wife, I swear you even deh fi touch her like this. Him never touch mi yet. All right. Him never touch mi yet. Touch mi nice, L.A. Yeah. Wife and all know yuh nuh meet her yet. I watch her. Come rush mi now. Touch a button now. Hey. Touch a button. Touch mi now. Touch a button. The queen reign. Whether you like it or not. Yes, you. Right true. Right true. 7 Clock Tower Plaza. Yeah. One queen. Yes, 7 Clock Tower Plaza. Come do the hair. Yeah, right true. Hello, come here now, come here now. Mi a talk it pon Queenie live. Yuh coulda fix mi up fi L.A. Lewis. Of course. All right then. Yuh know mi a better and progressive. Right there so. So right there so mi a go come get some fix up. Yeah, 'cause mi nails waan do. 'Cause mi want L.A. Lewis come tell mi something fi change mi clothes. All right now, mi have on mi good, good, nice, clean dress. Yeah. L.A. Lewis don't know it by. Right there so, big up the queen. Mi love her, yuh see, man. Everybody know that. And other people on the live know how I seh mi love the queen. Yuh done know from we see the queen, we frighten, yuh know. Yeah. And from we see L.A. Lewis wife, we more than frighten. When we see Queen, we more than frighten, yuh know. Right there. Radam. Surprise, L.A. Lewis with the Clock Tower Plaza. And do it outside, and the crowd inside. Right there so. Do it outside. Yeah, all right then, let's go, let's go. Come down. Come, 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 hungry. Weh yuh hungry? Take out mi bag, take out mi bag. Oh, see the boss, yeah. Right there, sir. That is it. Right now, mi jealous, so L.A. Lewis, they need to come find me. See the husband and wife. And mi need my life. Weh it go? Right there, sir. One man to mi goodie. That a do it. That a do it. That a do it. What a do it, eh? That a do it. Mek a girl step to mi. She must want. End up inna body, eh? Mi nuh trouble, mi nuh trouble nobody. And mi nuh waan give mi goodie pon mi forehead. Girl a run round mi house. Man. And when yuh check the chair, when yuh get it. Baggy. Dem like big. Hey, hey. Right there so. Big up the whole of Half Way Tree. Yeah, shop right there so. 7. Shop 7, Clock Tower Plaza. Right there so. The Empress, the Maroon Empress is here, and the Queen. Chain over here, so. Right there so. You can get cock up in a 10. Tipsy is out. Right now. You can get split in the middle, and remember, it's my shop. Right there so. Yeah, all of have to pay me tax. Right there so. All have to pay me tax. I am the queen. Right there so. Now come over here, so the Maroon Empress is in the building. Big Big up mi native over deh so. Gwaan, gwaan, big up who yuh a big up. Big up Queenie, 'cause Queenie a left out. Right through. Big up yourself, Queen. Thank you. Yuh promote that shop, yuh laugh yuh life. Oh my God. Big up yourself. A true, man. All our foreigner dem. Yes. And that is in Half Way Tree, Jamaica, yeah? Yeah. When mi did get married, I wanna see more the married hairstyle. Yuh right, yuh right. Come the bride. Dem seh mi wig need to change, and I'm gonna change it, don't it? Yeah, mi tired of yuh wig long time. Yeah, a true. I said so. A true. But your one. Yeah. Mother and father have. Yeah, but now come here to come do mi hair. Right, yes, so better than day and night. Yeah, when mi go pon mi date with mi boss, mi husband. No, no, no. Mi not giving him, mi not giving him, mi rate him. Mi nuh have no problem with him. Mi just a bantan him back 'cause him like to bantan people. Right, that's so. So it's bantan for bantan, L.A. Lewis. But mi nah go give yuh my good, good hairdresser fi yuh go mad with L.A. weh I know that. I know seh we from, remember seh when yuh love do work with yuh, yuh know. Yeah. Seh ever work with who mi love, yuh know. Yeah. Yeah. Yuh want a different husband? No, mi nah. Mi can't tell yuh who yuh love, who yuh love, don't yuh? Who yuh love and who yuh want, but that nuh stop mi from I'm a lover of the seven star general. All right. Seb! Big up Lele Lewis and But she pretty, yuh pretty, pretty. Nice girl, she slim and nice, yeah. Pretty, she naturally pretty. Thank you. Nice, slim chick. Yeah, man, she nice. Slim, slim chick. Yeah, man, she nice. Are we in Saint Thomas? Bull Bay. I'm out like yuh go Saint Thomas. Are you doing the river something with the picture dem? I say, let go do it, let go do it. Yeah. Let go do it, let go do it. Mi seh mi just have fun, yuh know. Mi seh mi just have fun, and mi sister seh, mi a Queenie, hear mi now. Queenie, let go do it, 'cause we a dance, let go the bird. Oh my God, something go viral in class, mi family, oh my God. Lie. Let mi tell dem seh Marga wear, 'cause be a girl a take pill. One love, one love. Be a girl a take pill and all sorts to get. Sister, come in and talk. You know, see, Moral, I know you meet Queenie the good. Good man, you know, L.A. Lewis wife. Glad mi meet the wife. Do it. Mi love how yuh love L.A. Lewis too. I open the mind to truth in real life. Yeah, he's a poppy show and him wife a poppy show. Yeah, so dem one man to mi good. Do it. You know my mouth bust up. One old man out there, so when he catch him, how much pickney yuh have? I got three kids. Three pickney. You look good. Thank you. Nice. She remind mi of mi sister Vera, slim and trim. And yuh nah forget gym girl. Yeah. Right there, so. So one man a play music, you know, one night, one man too. So, L.A., true whole heap of Christian in here. Yeah. Right now, dem nice as it is, I get it on top of it. Touch your crown, hi. Look, look, say hi. When you come and shop for the Plaza, she deh for the nails dem. She do foot good, not to mention everything. And AC up here. AC in her shop and a fan. Sarah, yeah, mi deh look fair. Anything to do with finger fairing inna the ear. Yuh see all a hot gyal dem now, we want boom flick and summer sauce, Christian wedding, any occasion. Conrad over here so now, the barber, where Conrad deh? But listen, everything gwaan at 7 o'clock, so what to do with beauty, okay? Eh? What's up, pretty girl? The queen is here. So yes, our blessed girl power, queen in the deck. Don't want to forget what we say, you know. The king, you understand? Yeah, man, mi nuh forget, man. Mi a work. Big up your damn self. Yeah. What you mean, man? Glad to meet you. Hello. And this is Shav. When you come to 7 O'clock Tower Plaza, she done the nails for the wedding. So I don't know, so I come here, so come get to the nails beautified, pedicure, manicure. They got little cuticle dem with annoying, the little, you know, little annoying something dem when they come right here, so come treat to the sun. One queen. Shop 7 O'clock Tower Plaza in Half Way Tree, Jamaica. When you come here, just say Queen Will. Tell them to finish off your business. Hello. Marina Empress. Yeah. Right there, so. I'm sure, what my name? L.A. Lewis wife. You saw she slim and trim. Right there, so. Now we go and gym. Three people look like you have none, bro. Oh, my. The children are the future. L.A. Lewis need to come find this. Hello? Half Way Tree wi deh. Right deh so. Unu tag LA Lewis. Yeah, right, darling, I just a come from work. My niece-in-law wants to say hello. Say hello, Kim. Niece-in-law. Hello, Kim. Like yuh want film. Hi, Kim. Queen Eve, girl power. Mi nah hear a word, it's a little squeaky voice. Hello? Don't think the is not here. Watch the boss. Yeah, man, bless out, love, yeah? Hey, that a do it. That a do it. That a do it. My girl said to me. That a do it. That a do it. That a do it. Queen, the video look good and yuh look good. Wedding night can do it good, good, good. Yuh look good inna the video. The video shot. And yeah, your husband look good in night. So all who vex, rest. We go rest. Go on the rest. Who don't like that, go on a rest. Yuh hear that? Who vex, go rest. That a do it. That a do it. That a do it. Make a girl say to me. If she bad, she must want end up inna body bag. Mi nuh trouble, mi nuh trouble, mi nuh bad. And mi nuh want fi put it on mi forehead. Gyal a ring down mi husband. And when mi check it, she a dirty body. Dem like it. What's going on? Ooh. The man a fight woman. Man and woman a fight. I can put dem pon mi live. Dem too out order. Real fight. Remember Sunshine out there. Real fight. Light up one, yeah. They put it on the live. Where the fight? Yeah, why she a disrespect mi in front of this? Oh, yeah. Why she a disrespect mi in front of this? No, babes, mi ready. Mi tell yuh something, mi ready, babes. Mi nah disrespect. But remember, Queen, mi nuh live here. Where yuh going? Give me a hug, man. Nah disrespect nothing. No, but she come look fi mi and Yeah, but mi daughter wild down. She walk away from this, up here with people dem. No, come back now. Unu nuh married. A 6-month relationship. Go on over before yuh make it. No, man, take time, baby. And yuh embarrass mi. And yuh embarrass mi too. No, mi deh pon mi live. Calm down. Calm down. Calm down. Calm down. Lady Gangster, Queen, mi glad mi meet yuh, woman. Mi never say. We gonna take care of her. We gonna take care of one another and go and go do the nice. Go on. Sit down. Say hi. Hi, this is a woman that is making problem in Girl, yuh good. Girl, yuh good. Yuh good, yuh good. Good girl. One man to your good. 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 Wait a minute. One man to mi good. Then yuh hear she seh one man. Are you sure things are not? One man to her goodie. Yeah, hug up. Go on with your husband. Why yuh nuh married now? She nuh want go away. Oh God, she nuh want stay with mi little longer. I'm there now, when I start drinking. Oh, so true yuh drink yuh want. Come here, come here, there yuh talk. Come here. Look pon mi face, man. I want to. Feel the excitement. Say hi. Come here, come here, come here, come here, my friend. Yeah, man. Come on, man. Come here. Also, video mi. One man to mi goodie. That a do it. That a do it. Out of hot. Hot man. One man to mi goodie and that a yuh. The woman nah give yuh bun. But she want spend little time with the queen. Now, yeah, mi can see queen and dem come from my place and mi nuh come inna excitement. Right, true, that's true. Hey, I'm always so where yuh take her with Juke man. Juke man. Yuh know yuh mek it look like mi a yuh baby mother. Mi nuh owe yuh nothing, man. Go on, man. Bumboclaat. Embarrassing. Yuh a go on, mi owe yuh something. Remember seh mi nuh owe yuh nothing, yuh know. Yuh nuh married to mi and mi nuh breed fi yuh. No, because mi rate yuh, yuh haffi come and embarrass the thing. No, mi nuh ready. Go on with him. Remember seh she nuh deh with no man, yuh know. And she deh with the queen and the empress, yuh know. Yeah, yeah. She deh with the queen and the empress, yuh jealous? So when yuh go home, go do? Look here, mi find out who want come here. See right there, so there. Where it go? Queenie. Why yuh trying go boring? Come stay, all right, stay, eh? Right there, so there. Hello, baby father. One. Hey, hey, man. Any of yuh liquor, di whole a wi fight yuh out here. A true, yuh can't do dat. Any of yuh liquor, di whole a girl power, di whole a power, girl power, yuh can't liquor, yes, sir. Yeah. Mi a go through di gate and go and mi see my sister. And mi and I live in a Queen. Queen, mi and I live. What kind of Mi and mi sister dem were born and brought up. And mi friend dem seh, and mi seh, hey, mi nuh fi meet Queen. Yuh know, and mi girl, yuh come inna di style. Yuh share di live, nuh share di live. Vibes with mi. And I'm a friend of drunk, Juki, yuh have money inna yuh pocket. What kind of drunk? Are you drunk? So mi drunk and find back Queen fi dem. Mi carry dem over deh, black hour. Di place dem, mi seh, come, mi know di Western Union. And yuh nah live, Juki, weh yuh a gwaan so far? Exactly. She nah go nowhere. Yuh come stay with bare woman. No, mi and her a go home together. Yuh nah mek a likkle plan fi go. Yuh wait pon her now, she deh with di Queen. Yeah, but yuh fi tell him seh yuh soon come. And a disrespect mi, and mek a bag a nice Queenie, mi and di man a par, and mi sister dem see mi and seh, yeah, weh di Western Union deh, dem waan meet Queenie. Mi carry dem over deh so. Mi realize seh over deh so, mi carry dem back and seh dem mi can see Queenie and a meet Queenie weh mi follow so much. Whether she cuss, she feel good, but a fi mi style bloodclaat. Yeah. When mi ever follow dem before, mi seh bloodclaat nothing bad, mi nuh seh nothing. Yeah. And mi come upstairs and stay so. Yeah. And seh, mi glad mi meet di Queen and all, and mi want meet di Queen. And mi ever big up di Queen, 'cause di Queen look good. Yeah. And now, him a come with a likkle judgment style. Yeah. Yuh can't see Queen. True yuh nuh rate woman, yuh just feel like yuh think yuh diss every woman. Yuh seh every woman a bitch, and di whole a wi sell this, wi sell that. Mi have to meet di Queen and Tanya with di Queen. Come here, come here, him, come here, him seh mi fi talk to yuh. Ask him. So weh yuh want? Weh yuh want? Fi get talk to, brother, 'cause she nuh deh again. Weh yuh a go home go do now? So, unu get up di flight, girl, what? Weh yuh a go? Man hungry. My battery low, so I'll see y'all later. Seh fi head a hurt yuh, yuh know, go and go lay down, go, mi must come home. No, mi live on my own. Him waan go hug yuh up. And mi nuh waan be di cause. I don't wanna be the cause of it. Alright, go on. So go hug up yuh baby. Right deh so, Queenie. Right deh so, him waan go hug yuh up, but yuh can't come. Beat dem over deh so, yeah. Yeah, man, him waan likkle comfort. Tell di people dem seh yuh love her. Yes, him waan go, him waan likkle comfort. Yes. Yeah, go and go hug him up. I know, early hours, what kind of comfort yuh want? Yes, sir. Early? Yuh too bad, yuh too bagga bagga. Yuh too. Alright, yuh will meet mi again. Bye. Bye. Right. Problem with a good pussy problem. I don't get a good pussy problem. And when dem waan meet di Queen, man jealous. Yeah. Dem suppose a di do it, she waan meet. If dat chop off her neck, cut go. Dat a do it. Dat a do it. Dat a do it. Dat a do it. I want one. I want one less, sir. Oh, happiness. Hello, darling. Yes. Have to mek mi Royal Crazy dem get tuned in. Must always remember that's it. All right, tell dem about your something now. Great Queenie. Tell dem about yourself. I'm an upholsterer. I do all chairs and settees and car seats. And Queenie will introduce me whenever you want. No, tell dem right now. Yes. Yuh fi tell dem. I am. Tell dem. My name is Relan. Yeah. Best upholsterer around here. So anytime you want me, just contact through Queenie or Tishy, and you'll get me. My number is 310-6131. Bumboclaat, dem still a call. Good pussy problem. Don't move. Pussy problem. Good girl, yuh pussy good. Seh yuh pussy clean and fat. Seh yuh pussy clean and fat. But she nah, she nah. Bad out di bloodclaat. Di bwoy inna bad man. Di bwoy start down di pussy. Yuh seh every baby mother pum pum nuh mad. A my pum pum mad, yo. I'm a madman. After mi, I meet di nice clean queen. Morel. Morel. Yeah. After mi, I meet di gangster, di queen. Right. And mi done know di Maroon Empress. Yeah. And him come a exile. Come on, man, back up, man. Yuh think seh nobody else woulda try dat? I didn't even married to him, yuh know, look deh. Empty finger. Dem don't seh no good. Dem seh no before I hit shit. Right, let's go. Go and hold a vibes with di queen, my darling. Come, come talk to mi Royal Crazy dem and seh, ah, yuh know she nah go nowhere left yuh. No watch out. Mi know yuh waan go home. Cause mi know a so if mi waan go home, mi woulda miserable too. But sometimes we haffi compromise, cause she waan meet di queen. But yuh drink and nice now, yuh waan go hug her. Special mi drink. I just see I try fi exalt, yuh understand? Just talk to her. Yuh see, hey, come here, Mara, Mela. Mara, Mara, come in, mi chat. Morel, mek dem know yuh know Morel. Weh run di whole downtown Half Way Tree, original Morel. Yeah. Him seh yuh embarrass him, so tek care wid him now. Embarrass himself. Queenie, memba mi young, yuh know, and dem big man dem a mind mi and tek care mi di fully way, yuh know. But him nuh have it, him have it, him have it. But him nah gi mi, and baby mother him love, but him waan use mi fi muggling. And when mi see a gangster like yuh, mi haffi rail and walk and tek two pick and touch yuh crown a lie. Look deh. Touch yuh crown a lie. Queenie, mi frighten. Queenie, yuh look good. Yuh look better than di whole a dem weh a talk. One man to mi do goodie. Dat a do it. Dat a do it. Do it. Alright, go hug up a likkle. Hug up yuh man. Hug him up, man. I hope him breathe yuh tonight. Sometimes mi nuh haffi friend up wid one a dem, then hug him up. One pretty son mi have. Tell dem bout mi handsome son. So one thing, him sperm dem nah work. No, a my egg dem nah lay. Oh, yuh egg dem nah lay good, dem scramble. Scramble. Yeah, a egg dem scramble. So mi never run her down, far. Big up Queenie, mi love her, yuh see. Yuh know yuh deserve L.A. Lewis. Talk true. Yeah, man, yuh deserve. Yuh never hear di song dem seh, "That's why mi like yuh, to have a man like a girl." Yeah. Yuh need fi find him and get married. Mi need fi find him and get married right now. Yuh see how she pretty and nice, L.A. Mi not even waan call her name, but true mi love her. One man to mi goodie. L.A. Lewis. L.A. Lewis. Way. One man to mi goodie. Yeah. Dat a do it. Right, true, big up di queen. All night still a text, big man. Wait a minute, which part is it, Charlie? Jungle. Yuh want some water fi cool down? Yuh know, just go down and mek, I mean, yuh come down. A be a queen deh so, a queen deh so, yuh move so. Him ask mi how mi love my man nuh deh, mi nuh know my man a do. And mi nah gwaan like yuh. Right now, mi nuh know what L.A. Lewis a do. Mi friend, mi love how she vulgar like mi and just bust up her bloodclaat mouth and nuh care who waan love it, who waan vex. And we know fi fix di ting. We know fi fix di ting. So when mi see di queen, when mi never meet, mi haffi meet her 'cause she's like me. And who mek yuh meet di queen? Who mek yuh meet di queen? Who mek yuh meet di queen? Di Maroon Empress. Right out a East, weh we come from. A buck her Half Way Tree. And mi seh, "No, sir, di queen mi a go meet." And she seh, "A lie." Come, mi show yuh di Western Union. Yeah. So yuh fi come one. Yeah, man, big man, big brother. Yuh see mad Morel a meet di queen and yuh come and violate. Yuh done know a queen. We a champion. Champion haffi meet champion. Right deh so. Champion build champion. No joke. See, it's a girl power affair. Long time, see deh. Double tap. Hello, hello, how are you? Yeah. Hey. And double tap her. One man to your goodie. Yeah. You know who. Do it, do your man. Yeah. You know who your one man. Right, true girl. Crazy. Bye, you're crazy. Embarrass, embarrass. Alright, come here. You know what? Put on the Maroon Empress. Come over here, someone. Hello, wife. Bad no bloodclaat. Maroon Empress. Ask dem. Over friend, dem, him a big man. Mi and him son a same. Everything over here, sir. L.A. Lewis wife. L.A. Lewis wife, Maroon Empress. Come. Time inna di street. Yuh know what mi have to time? There you go, yeah. I mean, I pass and she just a go on a bag of embarrassing thing. I will not make it, I will not complain too. Him daughter a foreign. We a foreign. Really, when we see what go on here, so, 'cause di man a mek good, good complain over here, so, yuh know. Di man call him daughter and seh him woman. Dem run, a give bun. A di woman a give no bun, yuh know. Watch him. Carrie, no, mi and her come here. Carrie, no, mi and her come here. No, mi and her come here. Yuh done know weh she deh right, so give her a likkle 10 minutes, man. And then yuh not That's why yuh don't end up with none of your baby mother. Yuh soon do good, do good, man. Me, I don't have my yard. Stop tell him that. Hey, stop this tell you disrespect me, you know, girl, in front of people. No, she not diss her mouth like. That a nuh diss. That a light her mouth like. Hey. A so woman stay. Listen. Right deh so. Gwaan home, go hug him up and mek him rub down di pussy clit. Yeah. That's what him want do. Right deh so. And go and cut di cocky feet. No, I got Bull Bay. Bull Bay, mi ting deh. Yeah, yuh see, just this time do it in front of me. Oh, yuh forgot Bull Bay, and mi and yuh go home. Juki, man, mi mek yuh get some lick tonight. See, right, do what yuh do then. Grab mi up and ease yourself, no man. Security, carry him away right now. Ease yourself. Yeah. I put, hey, she put it down pon di wrong one, yuh know. Mi seh good, yuh have good pum pum problem. Hello, nuh follow mi pon IG. Tishy Empire, LA Lewis wife. Queen, yeah, mi and di Emperor dem. Right, right now, we nuh busy bout no man. Girl power. No, man. Him haffi go go home. I want to know. Yuh pay security, yuh mek him pay fi leave yuh alone. Seh mek him pay yuh. How much money him pay yuh? Or him buy yuh two cigarette? Mi nuh need, mi have more cigarette inna mi pocket. Yeah, but yuh just tek di two bills, don't it? Right deh so, big up di security inna Clock Tower Plaza. Big up di Queen and di Empress now. What yuh mean? Big up di Queen and di Empress. Queen and Empress. Big up Dewey and big up LA Lewis. Everything. I mek unu mek money in life. Right, alive now, man. Life. Right deh so. Life. Hello, di share di live. How yuh mean? Look deh, look how mi be forever deh, sorry, we ready long time, yuh know. Yeah. Yeah, come over here, come on to me. Good pussy problem over here, so. Yuh think a mi and Queenie alone have good pussy problem? Good pussy problem, bwoy, stop here right deh so. She can't even go do her hair in peace. She can't even go do her hair in peace. Di bwoy stalk her bloodclaat. Big up LA Lewis, him nuh ready fi start stalk mi yet. 'Cause once mi gi him di sugar inna baggie, once mi gi him di sugar inna baggie, LA Lewis can start stalk mi. Him nuh business bout Kitty anymore. Just wait till mi, hey! Yuh know where I run up and look how mi come out dirty. Look pon mi slippers. And weh him a worry bout? Hey! I know some really look, yuh know, but I just Good pussy problem. Hi, darling. Hello, hello. Hi, crazy never lazy. Well, the phone, the Queenie. I can't believe this. Excitement. Gwaan home, go hug him up, man, and mek him calm down. No, man, gwaan, him nuh do nothing, turn up. No, Charlene. No, mi nah. Mi nah hug yuh up deh, man. Hello, yuh know what we did. Stop. Do you take my woman to be a lawful wedding husband? Sure. Mi ready fi go home, mi head a hurt, mi brother. You know, you're on the live. I don't give a fuck about the live. You know, you don't like social media. I don't care. When it come out to you, I don't give a fuck. Right deh so. Yes. Good pussy problem. Good pussy problem. You know me? Hug up your man. Hug up your man. Hug up your man. I love that. Kiss her now, kiss her now. I love that. Bust a kiss. Gwaan him, gwaan home with him. Bust a kiss. Good pussy problem. When yuh have man weh come see and want yuh like that, gwaan with him. Gwaan with him. Gwaan with him, girl. Gwaan with him. That's true. Don't put Gwaan with him. You get enough. And later you try move the woman from that thing. What you a do? I mean, I just go home, brother. Then go and go do what? Ah, leave it, yeah. No, man, gwaan home with the man. Gwaan with him, man. She nah go and shoot herself. I pay people up for that bloodclaat and cremate. Yes. I'm tired. Mi love the fuckery, life is fuckery. Come like you do a drama full of quick. Yeah. Right. You look like a quick, yeah. Full of bag. Yeah. I see dem hungry. Well, I get some meat, I have a children, you know, I get some meat. Hey, I wish man to ban. The man love you. You see him, him love you. Weh mi That not enough to do the mouth, or good pum pum do it. Good pum pum mek bwoy start here. Head a hurt you? If your head a hurt you, don't you know seh bus a just white dem. Weh yuh uncle go home left you? Come like my friends, the cops dem. Well, I don't care. Cops dem. All right, no big deal. Mi nuh cut you, mi nuh stab you, mi nuh hurt you. Yeah, him want you come home with him. How the man fi go home leave you? Dem ya man ya mek yuh nuh sleep a night time, yuh know. Torment yuh, cuss the whole night, yuh know, open up the window dem. Weh dem fuck whole night? Is a fuck a man. He can fuck good, mi nah go tell no lies. A good cocky bwoy, but guess about him, him nah have no self control. Yeah, yeah, man. If you stop start the woman and insecurity, no mek no sense. Look how much he All right, gwaan with him, man. And him baby mother. Listen, and him and him baby mother dem, so you and him, gwaan now, gwaan. Gwaan with him, man. Yeah, yeah, yeah. Wait for your woman, she not ready yet. How are you? Gwaan leave him, gwaan. Oh, mi did a go anyway. Yeah, gwaan with him, man. Gwaan feed him home. You're on the live, you're on the One queen. Go on with him. Go on with him, baby girl. No, she have come a bull. Mi nuh tek shame, man. Mi nuh tek bad up inna Queenie. Queenie, yuh nuh tek di whole of it. At home, a bad man friend come pat him pon him shoulder. Mi nuh give a fuck, Charlie. Mi win him dead, sir. Cause here, yuh know, yuh too disrespectful. Charlie, yuh know seh a kill yuh fi go kill mi, sir. Mi, and mi a waan go a prison. Show dem di paper yuh a walk with fi mi fi lock mi up. All right. Yuh tek a restraining order pon di boy, and him still a stalk yuh. Hello, Louis, come stalk mi. Mi deh yah so look fi yuh. Yuh know seh I get him right through right now. First yuh have to put your Queenie here. Queenie nuh like talk to her, no, brother. Yeah, but Queenie like Queenie and him mother, my mother. That mi nuh like, boy. Yuh can't hold a man composure. Yuh can't hold. But di man want yuh go home with him, and a mi him a go blame, yuh know. Serious, yuh know, dear. Go on with him, man. Go on with him. Big up. Yeah, man. Big up. Mi tired. Oi! Not a flat girl. Bless up. Hot girl, girl power. Yeah. Bless up. No, no, nuh afraid. It's all right, baby. All right, darling. Have a blessed day. Yeah. I want it. Sure. Mi video now. There you go, one queen. Right deh so. Cause we blessed. Right deh so. That is it. One queen, talk true. Really, dem nuh gone yet. Yuh haffi look inna mi bag. Nah, man, a lie. Catch it at a lie. Di man still deh so a war over di good pum pum, yuh know. Big up. No, mi nuh want it. Watch out, dem nuh gone, yuh know, Queenie. Why yuh haffi go seh bout dis a situation yah? Come, listen. Darling. Hello, darling. Come here. And Rimsky, come here. From morning, mi tell him seh mi a go over mi yard. Queenie, yuh know, easy now, Queenie, yo. Easy now, yuh haffi go kill mi yuhself, Charlie. That mi a tell yuh, mi nah move now. Catch a crowd a lie. Yeah, catch a crowd a lie. Bare things a gwaan over so, good pussy problem over deh so. Man nuh stop stalk her. We can't even meet di queen and di empress in peace. How it go? No, sir, normal a lie. Anyway, we a go. Yeah, man, if yuh come out, but yuh nuh soon go away. Anytime yuh deh, yuh know, Queen. Yuh know Charlene, go. Go on with di man. Charlene. Charlene, go on home with dat good man. Yeah. Cause right now, some gyal man nah stalk dem. Some gyal man nah look pon dem. Big up di gyal dem, but bother stalk dem out. How it go? Unu follow mi pon Instagram, Tishy Empire, yuh know. I'm the LA Lewis wife. I'm deh so with di queen. Di queen a go do her hair. I'm not ready fi do my hair yet. Mi look good, eh? Talk truth. If unu think mi look better than Miss Kitty, unu put up a thumbs up. My body nuh do, yuh know, my body great. Right, sure. Mi tired, yuh know, cause mi just done part some fight, yuh know. Mi nuh really part it physically, but mentally. Jesus Christ. Catch a crowd a lie. Oh, Queen, yuh soon come out deh, yuh hear mi? Mi have good as I do something fi dem, yuh hear? All right, darling, I'm here, yeah? When mi post it live, mi tag her name, cause mi nuh memba it myself. But when I post it live, I will tag her name, yeah? She gone downstairs. Mi tired. Leave her, she like it like that. And everybody can't stay the same way. Everybody have to look different. Leave my friend alone. You know, she come look for me from, where she come from? Bull Bay? Yeah. She do some skit with me on TikTok. When I tell you girl about long time, she forgot. No, she entertaining and full of life. Leave her. She not boring. Everybody cannot be the same, you know. It's not everybody can be loud, and it's not everybody can be quiet. Not everybody can be silent, innit? She's herself. L.A. Lewis wife. I hope L.A. will meet her and find her and married to her. You never know. Dreams do happen. Shit happens. I was in St. Thomas the other day, but it was raining and the weather was so terrible, so mi never reach the last spot. Mi never reach up a weh mi born, up a Seaforth. My boy caught up the car. My boy caught up a Seaforth. What happen? Up there too, the road bad, man, and the weather never good, so mi just go Yallahs. The farthest I went was Greenwall. The people dem tired mi a while ago. But I hope unu nah chat mi, you know. DJ, Seaview, Queenie, mi a WhatsApp yuh. Mi have 1,000 odd WhatsApp message. Mi seh all 2,000. Mi afraid a dem, mi seh. Mi afraid a message dem. I've got so much messages. Mi nah come a MoBay. I was in MoBay. Mi tour Jamaica, you know, every day. Mi nuh true, mi nuh show unu everything. Mi tour Jamaica, man. Mi a go do a island tour. Tour the 14 parishes. But mi have to organize that. Thank you. Anyway, Shop 7, Clock Tower Plaza. Whole heap a things going in here. Anything to do with beauty. Right, yes, sir. Better than me next. Yeah, you next. Wah unu seh bout L.A. Lewis wife? Unu don't chat her when she nuh deh here. She don't deh here to defend herself. Well, I will defend it fi unu. Leave her alone. See girl yah, hot girl put on her white dress and her crown fi come meet the queen. She name Empress. What she name again? Empress Tisha. Yeah, I think a Empress Tisha her Instagram name. Miss, how mi get this straight again? Do give mi car key, my battery. You have Samsung charger? The fat champ, nobody nuh have Samsung in here. Everybody iPhone. Do let me have the key, please. Thank you. You have to use a plug-in one. Sorry? Yeah, man, bless up. Thank you, Queen Vibes. My phone brother still not got it. Unu still not gone yet? You see how she a react? You see how she a react? Every woman in this, you know. You see how she a react, sis? Every time you see me, I watch her. Empress! Empress! Come, dem a ask your Instagram name. Come get it. One man to mi goodie. That a do it. That a do it. Queen Wave. No, mi nah cut out. Husband still upstairs. Let go. Mi think yuh gwaan home with him, man. Yuh know seh him jealous and fool. When yuh get one man jealous. Yeah, sometimes yuh can't tell dem something. Nuh bother wid di stubbornness. Listen. Listen, nuh bother wid di stubbornness. 'Cause yuh have one perplexing man, a your man, and yuh know seh a seh him rass stay. Him nah go change today. Man deh so, brother, give a little time.